Hnub no na kuv yuav tuaj thaij ib tsob tshuaj, yog ib tsob tshuaj lawv tias tshuaj nkees kaum. Tib neeg kuj hais tias tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas yog cov neeg lub hlwb nco tsis tshua zoo lawm, muab coj los rhaub haus, nws yuav ua rau yus lub hlwb rov qab nco qab tuaj. Yog li kuv tuaj thaij tsob tshuaj no rau nej sawv daws saib, yog nej leej twg tsis tau paub los yog tsis tau pom tsob tshuaj no. Tsob tshuaj no nws zoo li no na, nws daim nplooj zoo li ib daim ntxuam, nws kuj loj siab thiab. Yog li ntawd, de cov nplooj no coj mus rhaub, ces muab coj los mus cia kom txias txias los yog haus kom sov sov los tau tib yam. Haus li ntawd xwb ua rau yus lub hlwb rov qab khiav zoo. Yog hais tias yus ho lub hlwb yus ho tsis nco qab tej yam los yog lub hlwb ho tsis nco zoo lawm, de cov tshuaj cov nplooj no coj los mus rhaub haus xwb ces ua rau yus rov qab nco qab zoo. Lawv thiaj tias tshuaj kho hlwb no na. Yog li tsob tshuaj no nws zoo li no. Qhov nej pom no, cov nplooj kuj tuag tuag rau qhov tshav ntuj kuj kub heev li. Ces nws kuj zoo li no. Ib pliag no kuv yuav coj nej mus saib tsob uas nws txi txiv na, tsob no nws tsis txi txiv, tab sis nws muaj tsob txi txiv thiab. Cov nplooj zoo li no, ua ib tug ib tug ntxuam li qhov nej pom ntawm no. Cov no lawv kuj muaj nyob rau tom cov tab laj thiab, zoo li Home Depot tej ntawd lawv kuj muaj muag thiab. Nyob rau tod lawv kuj cog thiab. Cov no yog cov, tsob no tsob muaj paj, muaj uas txiv. Tab sis zoo li tshav ntuj kub dhau lawm, tsob no nws ho tuag lawm rau qhov tsis tau dej txaus, ces nws thiaj tuag lawm. Tab sis cov tsob no ho txi txiv na, tsob puag ta nws tsis txi txiv. Nej saib na, lub txiv zoo li no, cov txiv luaj li ntiv tes, daj tsawv tsawv, kheej kheej, txi ncw kawg li thiab tsis paub tias cov txiv coj los ua li cas noj. Tab sis lawv tias cov nplooj no coj los mus rhaub haus, ces ua rau tej yam yus tsis nco qab lawm nws yuav ua rau yus rov qab nco qab tau tuaj. Yog li tib neeg kuj cav kawg nkaus li thiab, kuv thiaj li mus thaij rau nej saib seb puas zoo li cas. Tsob no nws kuj ntsuab heev nws thiaj li pom zoo zoo nkauj li no. Cov nplooj thiaj li ua ib tug ib tug no lawv thiaj tias zoo li tus ntxuam. Thaum no mus kuv yuav coj nej mus saib ib tsob tshuaj na. Tsob no yog ib tsob tshuaj pov qwj no, kuj yog ib tsob tshuaj zoo thiab. Yog nej leej twg ho muaj mob taub hau, los yog hais tias ho muaj ntshav siab ntshav qab zib, muab rhaub haus kuj zoo thiab. Tsob tshuaj no kuj muaj cov tib neeg haus zoo ob peb tug lawm thiab. Tsis tas li ntawd nws kuj zoo rau cov muaj me nyuam es ua qoob ntswm hauv lub nrog cev kuj muab rhaub haus kuj zoo thiab. Nws zoo li no, tsob tshuaj zoo no cia li de li no noj xwb los yeej tau, nws me ntsis iab tab sis noj nyoos li no los tau, rhaub haus los tau. Yog thaum loj loj tuaj nws kuj txij laj kab tej txij neeg tej thiab. Yog li tsob tshuaj yog zoo li no xwb, nws kuj iab qhi qhi thiab. Qhov no yog ib co tshuaj, ib co nroj tsuag lawv tias nroj mos lwj no na. Nws tawg lub paj, ces nws ua tus nws qhuav los ces nws zoo li no lawm. Ces yog mos lwj los noj thaum lub sij hawm thaum lawv tseem tab tom yuav tawg no ces nws khuab rau mos lwj ces cov nqaij ces nws tsis plam na ces lawv ris mus ces mam mus tawg lwm qhov ces thiaj li muaj noob lwm qhov, tsob ntawd zoo li ntawd. Qhov no yog ib tsob tshuaj, kuv kuj tsis paub tias tshuaj hu li cas no tab sis tsob no kuj yog ib tsob tshuaj zoo rau txiv neej kuj zoo rau poj niam, ces tsis huv, kuj muab rhaub haus kuj zoo kawg li thiab. Haus kuj muaj me nyuam thiab, coob leej ntau tus kuj muab haus kuj muaj me nyuam lawm thiab. Nws zoo li no xwb, nws tawg ib co paj no kuj muaj nyob rau pem uas cov npeej thiab, tej lub npeej nws kuj cog thiab. Hauv no yog lub vaj tshuaj, nws kuj muaj ntau yam tshuaj kuv yuav tsis piav rau nej hauv no. Nej mam saib seb nws kuj zoo li cas, kuv kuj muaj nqeeb thiab, Kuv muaj ob peb hom tshuaj, tsob pom nyob sab laug ntawm no. Tsob no yog cov tshuaj muaj zoo rau hepatitis, leej twg muaj ntshav hepatitis B, muab rhaub haus zoo kawg li thiab na. Yog ntxim ces yeej zoo thiab. Nws zoo li no, nej muab de coj mus cia qhuav qhuav ces cia li muab rhaub haus li this thiab xwb, nws kuj iab iab thiab, tab sis nws kuj haus zoo kawg li. Nws ua ib tug ib tug hmab li no xwb, tab sis yog koj muab txiav dam cog ces yeej ciaj na. Tsob no yog lwm pom qhuav nkais. Tsob ntawm no yog tsob nqeeb na, nqeeb nplog teb zoo li no. Cog ua tshuaj. Tau si lawv kuj ib co lawv kuj hais tias muab cov cag coj mus tsau cawv haus kuj muaj zog kawg thiab no, tsis tau muab coj los sim. Cov no kuj yog cov tshuaj zoo kawg nkaus li. Tib neeg kuj cav kawg li tab sis mas peb tsuas cog cia saib xwb, tsis tau paub hais tias yuav siv zoo li cas. Cov no kuj yog cov tshuaj thiab. Rov qab los thaij tsob no me me saib zoo li cas na, kom pom ze me ntsis, nws zoo li no na. Nws tus nplooj txaij li tus vim tab sis tawg lub paj dawb dawb. Tsob no yog tsob luam yeeb na, nws kuj zoo rau riam raug los los ntshav, nej muab de kiag daim nplooj coj los qhwv kiag xwb ces kuj ntshav kuj tu lawm thiab. Tsob no ib tsob ntoo qaib liab. Tsis paub tias tib neeg siv zoo li cas thiab, tab sis kuv siv coj los qhwv taub hau, yog thaum lub sij hawm mob mob taub hau lawm, muab tsoo tsuag tsuag, rhaub kom sov, muab hij hauv microwave kom sov, muab npuab kiag taub hau ib pliag xwb kuj ntaug lawm thiab. Txhua qhov nej pom no yog rov qab yog tsob tshuaj pom qwj pum tas, kuv rov qab los thaij ib lwm ntxiv, tab sis yog thaij ib tsob txawv lawm. Zoo li no nws kuj muaj pos tsawv tsawv tab sis nws cov nplooj mos mos iab iab, koj muab de kiag noj xwb ces haus dej rau kuj qab qab zib lawm thiab. Zoo li no.